Paykun saare ngal paygal labangal, nattugal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko won ɗon e ka jooɗor ɗon, voilà. Onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. No woniri non, hanki en yittidaali, buy accani lan message, lanndagol lan ko no waɗi. C'est qu'il y a beaucoup de nouveaux abonnés sur cette page aussi qui ne sait pas mon emploi. Je vous rappelle toujours, s'il n'y a pas d'urgence, je fais pas de vidéo le lundi. Et je demande encore, bien sûr, le nombre de partages. No anndirɗon non, fewndo ɗo ko fewndi kon telen Conakry. E waaway annditingol jama on, e ko fewndi kon. Anndi min, chaque jour, chaque jour, sauf le lundi, mi addanay on nouvelle ji feƴƴooji ɗin ka saare Conakry, hara no yaadi e preuve, hara kadi no newi, hino faamondiri. Donc, musiɓɓe on ɓe landaarude o saa'i ɗo, ɗon anndi buy, haray no faala dartagol o page meɗen. Ɓe sikka ko si ɓe waɗi ɗo Bébé Dio e moni, ko ɓe ampesa goɗɗum fiyo ta goɗɗum waɗu. Annda non on tampinay woni hoore mon. Non. Allô? S'il vous plaît, quand vous m'appelez. Ah, Mali Dogolo, moi, la Dogolo. Ah, allez-vous là-bas, ouais. Donc, il y a plusieurs qui pensent que quand ils vont faire des têtes mortes là, ils vont empêcher quelque chose sur cette vidéo. Mais rien, hein, je vous rappelle. Vous vous fatiguez. On tampina woni hoore mon. Parce que waawuɗo ko ɗo, waawaaɗo ko ka hoore, waawuɗo ko ka hoore. Donc min mi feƴƴino ka tawata un individu qui ne sait rien du tout, qui peut empêcher une vidéo live de Paykun Saare. Jamais, plus jamais. Puis mi on wata lan fankinde parce que lan ɓuri on depuis longtemps. Depuis ɓooyi ko mi feƴƴiti on quoi, en fait. Donc, musiddaaji wonde lan ndaarude o saa'i ɗo, lan ñuuro on lanndo si ɗon e jam. Haray ɗon anndi fewndo ɗo ni telen ka maison centrale Conakry. No anndirɗon non, kanko Kasori Fofana, haray e Jaane, e Damantan Albert Camara, e nannditayɓe ɗum ɗon buy, ɓe warno ton hanki paykun. On anndi dans une mission, yangiiɓe ɓen anndi ko wiyetee kon prison. C'est-à-dire ko innetee kon en otage. Si yimɓe ƴettaama en otage, e fii yo ɓe waawu intimidugol terrain on, fii yo ɓe waawu récupérude le domaine, c'est-à-dire l'intimidation flagrant. E si on ƴettaama en otage, ɓe waawi arugol ɓe fella gooto walla ɓe tufa gooto pour dire que voilà, pour intimider les gens. E jonna ɗo une petite histoire qui était passée à côté du nord du Mali, ko ɓe innata ɗon ka Mouctar Bon Mouctar, il est dans la frontière entre Mali et Algérie. So nangino jamaa on, hara ɓe faala e yimɓe ɓe yoɓu mbuuɗi, hara na ɓe wallin ɓe ka désert, ka wuli ton. O anndi ko no ɓe waɗayno? Ɓe yahayno ɓe nanga gertogal, ɓe hirsa haa ɓe gayna, ɓe fella ton, pon, pon, pon. Ɓe adda laɓi kin, hara ɓe jogiti ƴiiƴan ɗan, ni hara ƴiiƴan ɗan no ka laɓi. Ɓe inna, "Eh, toi là, viens, an kadi ara." Ɓe naɓa ma. Anndi ɓe wonɓe ɓaawo gaa sikkay, a anndi naɓaa ɗon waraama. Ko ɗum feƴƴata ɗum. A fewndo ni ka maison centrale, ɓe wari paykun gootun. Hanki, ka ɓe wari on ɗon taw Kasori Fofana diwni, o geƴi geƴen ni, hakkille ɗen boni. C'est-à-dire, ay médiaji ɗi yalti parce que woni ɓe Kasori Fofana noddi haalani. E nder ɗum ɗon, Kasori Fofana avertisi communauté nationale internationale on, fii wallitagol mo no yaltira ka prison ton. Sabu non won ɗum, en aray jonnugol détail ji ɗin. Haray non ɗon anndi telen Sigiri, hari Sigiri meeɗaaka liɓaneede suudu. Laamu Alpha Condé e sattude. Hari haa hannde Sigiri heɓaali ko wiyetee kon difficulté. On faamii ne, hari haa hannde Sigiri heɓaali ɗum. Kono ɗon anndi ko ɓe geri kon, e ko ɓe empêchi kon, e ko ɓe wowlunoo kon, ɓe wi'i Cellou Dalein natta e nder Sigiri. Hannde ko neɗɗo wi'itiiɗo ko maninkaajo, ko on woni liɓude Sigiri, piita e leydi. Yimɓe ɓen no sutii. Haray musiddaaji on landaade fewndo telen Conakry, aɗo anndi sukaaɓe buy yaltuno hannde telen Conakry ton, ka wiyetee ɗon Dixinn, ɓen non kadi yaltuno manifesti muraadu moƴƴuru. Haray non ɗon anndi kadi sukaaɓe no telen Conakry ton, aynuɓe ɗi prison ji e garde privé ɓe, ɓen ɗon kadi ɓe yaltuno hannde, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe nden e hoore laawol ngol. Haray non ɗon anndi no woodi ton ka détourna mbuuɗi selon le CNRD, détournement plus que 264 millions de nos francs est détourné dans 3 mois. Bien entendu, hannde kadi on anndi o jiwo wi'eteeɗo Ummu Hawa, jammitiiɗo Esther. No anndirɗon non, kanko Tamba Jakariya, journaliste jo Adafo Média, neɗɗo tawɗo hannde, c'est une forte manipulation qui est derrière. E ɓe wi'i, mo felli, wata jentito. Mo felli yiggata. So e hannde, Tamba Jakariya no e nder leydi Lagine ndi, janno waali deƴƴi. So ndaari hannde, kanko Mamadi Doumbouya, o yalti hannde ka nder palais, o waɗi seppugol makko ngol, c'est-à-dire o noddi campagne makko on, kanko Mamadi Doumbouya. Ɓaawo on campagne mo yalti waɗugol hannde, buy image ɗin, buy kadi yiyaali. Donc, kanko Mamadi Doumbouya, on anndi ko forte manipulation woni ɓaawo fii o mariage Tamba e Esther, honno wiyetee, Ummu Awa, min mi noddataa mo Esther. Bien entendu, ko mi faala non anndingol ɗo taw jamaa o, yo yimɓe ɓen woɗɗito huunde wootere. Wi'ugol on ɗum, aɓe faala waddindirgol Fuuta e Foore. C'est faux. An taw ɗo ya wowlu ɗum, lannditii taw Fuuta e Foore si no weldi. Ko ɗum taw duwaɗa anndude. Kala non neɗɗo kadi wonɗo e o situation, c'est-à-dire annduɗo no jombindiri e chrétien, walla no jombindiri e hoore keleyaagal, walla no jombindiri e hoore bonki, ɓen wonana e Ummu Hawa. Woni si ka social media, woni si ko public. Ɓen ɗon no woodi, so yiiɓe ko yo faamu ko e ɗan ngurndan ɓe woni. Kala annduɗo hino jombindira e hoore keleyaagal, tawata dewgal mun ngal laaɓa. Hino anndi kay no jombindiri e chrétien, e vie makko on ko e hoore fenaande. A waawataa o innude, tawa ɗon wonan position Ummu Hawa o. Parce que pour makko, ko fenaande makko nde woni goonga. Eno ɗo buy banndiraaɓe men, walla jaajiraaɓe men, walla bappiraaɓe men, walla kotiraaɓe men. Hara ko e hoore keleyaagal ɓe jombindiri, fof no anndi. Kono hunnduko wowlataa goɗɗo, so si tawi ñeƴƴude ɗum de, sa wowli, ɓe innaani haaki, hara le fof no anndi ko réel, iɓe ga, ɓe accana lan no hakke, kono ɓe anndi ko ɗum ɓe woni ɗum kayle ko e hoore bonki. Ko e hoore bonki, tout le monde sait, ils sont là, mais ɓen non sago maɓɓe, ko yo fof innu, he, ko Ummu Hawa woni ko waɗde, ko goonga, ko vouloir makko, ko position makko. Mais y en a plein. On sait, mais on parle pas. Tout le monde est là. Kono ɓen ɗon, ko ma faamu matir maɓɓe on, ko ma ɓe defanda Ummu Hawa. Ça, c'est, a wata nde ɓe defandata mo. Parce que ko ɗum woni calcul maɓɓe. Parce que ɓe anndi kamɓe, ko e nder ɗum ɗon ɓe woni. C'est clair. Imamuujo sustaaɓe waajagol, position maɓɓe on ko ɗum ɗon, c'est naturel. Tout le monde le sait. Donc, dans ce sens, o forte manipulation wonɗo ɓaawo mariage ɗo, ko mi constati kon. Ɓeeɗo ɗiɗo, ɓe jokkondiri depuis 2017. Bien entendu, heɗito ɗo moƴƴa faamu si feƴƴeno e ko fewndi e saare Conakry nden ko. O anndi hannde Mamadi Doumbouya e ŋeɓin neɗɗo manipulateur jo, wonɗo dangereux. Sendita yewtere nde may musiɓɓe, e ŋeɓin neɗɗo tawo mo meeɗa heɓude Lagine. Pourquoi hier je dis à 1 heure du matin, min ni Mamadi Doumbouya, c'est un malheur pour ce pays. Ko neɗɗo malheureux. C'est-à-dire, c'est un malheur pour notre la Guinée, quoi. Mamadi Doumbouya, c'est un malheur. À l'instant, Mamadi Doumbouya, kala ka ndaarirɗaa ma tawa ko fii makko ko ɗon ɓuri bonirde. Lagine ko laamaa kon fop, e laamu Alpha Condé, hari en meeɗa nande siga ɗi piiji ɗo. Mamadi Doumbouya holli e message aduna on, c'est-à-dire ko ɓe ta kon kenu wi fay kunkun, holli Mamadi Doumbouya ko neɗɗo malheureux jo. Fii population Guinée on. Koko meeɗa waɗde ka aduna ɗo, waɗi Lagine, tawata ko tan oɗo. Anndi si ɓe wi si laamu no bonde, ko siga ɗi piiji ɗo yiyata. Ko la hawlaaji tun, c'est-à-dire kala ko nanɗa ko ya sintirina. Iye, ko ɗum waɗi. Iye, a nani ɗum ari. Ko ɗum woni Lagine. Parce que ko holli laamu makko ngun ko laamu bongu. Laamu ngu wonaa sincérité. Ok, aray non fulɓe ɓen, ta on jaɓu ɓe rewna on e piiji tawɗi ɗi yaada. E selon ko ɓe woni kon defandude, e ɓe wonɓe innude o mariage goo wonaa politique, wonaa affaire ethnie. Ko kamɓe woni wowlude, ɓen journaliste ɓe yoɓaaɓe yo wowlu ɗum. Écoutez attentivement. Ɓe wi'i kamɓe ɓe journaliste ɓe, wo o mariage Tamba Jakaria e Ummu Hawa, wo ɗum concernant leñol walla religion. Bien entendu, on anndi ɗum ɗo feƴƴaani, parce que ɓe wi'i kadi yimɓe ɓen ƴettiri ɗum politique. Haa fulɓe goo yiltiti wi'i, si en wattanaali la en haɓida e foore. Mais nane fenaande. Fenaande nde alaa ka humi hay nokku. Fenaande nde yaadaa e programme ji Lagine hay nokku. Bien entendu, aujourd'hui, nde huunde ɗo tawo no concerne tout un musulman de la République de Guinée. Soi-disant, il représente l'islam. Kala ka wontirɗaa. Parce que tu te bats. Kono en anndi Mamadi Doumbouya e CNRD mun on, hiɓe ɓaawo ɗum ɗo. Kono waɗi si mi imagine, il y a un proverbe qui dit, pour régner, il faut diviser. Nane moƴƴa. Ɓe wi'i fii yaa waaw heɓude doole e ɓen yimɓe tawɓe no connecti e nokkeeli buy, c'est-à-dire ɓe alaa idée wonɗo tranquille, ɓen ɗon ko yaa divise ɓe, fii yaa waawu régnude e hoore maɓɓe. Hannde non en anndi tic-tac Mamadi Doumbouya on, c'est diviser pour régner. Jooni non ko honno divisirta en? Ko ɗum ɗon non mi arata o yewtugol ɗo e fii o mariage ma o. Ça nous concerne. Yahi haa hikkitiɓɓen e yewtere fii ñaawore leydi ndin. Ɓen ɗon wi'i hay gooto alaa ko waawi. Nane kadi journaliste ɓe wonɓe ɓen defandude kanko Ummu Hawa. Hiɓe wi'a, "Non, on duwaaka yaarugol doole, on duwaaka yaarugol e force, on duwaaka yaarugol nii. Hii, ɗon sikkude on hettayo e hoore Sonko, on sikkude on hettayo e hoore nii e nii." Nane de, wo on doit partir par diplomatie. Hewtino ton. Hewtino jooni Lagine haa tawata sa hetta e neɗɗo ma ko yaa yaaru diplomatie. C'est tellement pitié. Ok, mi yewta on no nambara ko woni kon ɓaawo ɗum ɗo. Si siga ɗum ɗo waɗi e nder leydi, autorité on fanki, wiitiiɓe ɓen no laami, ɓe fanki, annditee haray hiɓe ɓaawo. Hay huunde waɗata tawa tawa naa fii goɗɗum. On dit bien, on fait rien pour rien. So yande Tamba Jakariya no jonna gardi, himo waɗana piiji fow. Parce que ndaare moƴƴa. E ndaarude si procès on yahay. Mais grâce à nous, hannde on anndi, menen ɓe waɗooɓe vidéoji, meɗen tampini hay médiaji ɗin Lagine. Donc, yo on anndu ɗum ɗo, ko huunde tawnde, nous sommes tellement importants dans notre pays. Toute une personne qui fait vidéo noble, tawo vidéoji ma ɗi ko vidéoji matti, très influence, anndu haray tu fais partie des hommes qui fait le combat en République de Guinée. Laaɓani on hannde, na mi ŋaali en, allez écouter leurs émissions. Kala ko waɗi hannde, ko ka réseaux sociaux naatti, ko ɓe woni ga, ko menen. Miɗo tawa e ko waɗi haa télé ɗaani Lagine. Je fais partie de cette travail. Pendant 3 ans, un combat noble et objectif. Miɗo tawa ko waɗi haa télé ɗaani Lagine. Hay journaliste ɓe ɓen, on nani kanko Moussa Yero ko yewti kon. O wi, Tamba Jakariya noddi mo, o naatu ndaara ko woni kon feƴƴugol ka social media. Tellement que ko ɓe monani men. Parce que ɓe anndi, ɓe waawataa nde kadi hendagol mbuuɗi. Tawa ɗi no iwri ka état fii argol fena ɗo. Ay ko ɗo ɓe wolori ko menen le woni président ji ɗin ga. Menen kala ko men wi ko ɗum marsata ɗo, ko ɗum marsata. Ɗum kadi wonanɗa wonana. Hannde lan welti tawata, lan tawa e ɓen yimɓe waawɓe waɗugol on objectif. Tawata si fenaande fokkiti, si laamu ngun finansi fenaande, men ara men attaque nde fenaande maɓɓe hannde wonta zéro. Tawata ɓe inna, malgré c'est des grands journalistes, o nani tawo menen meɗen jooɗi o réseaux sociaux, meɗen wowla kala ko men faala, mais bien sûr, kono men alaa inventude ko men woni ko haalude. On n'invente pas. On n'invente pas. Kala ko feƴƴi ɗo, menen ko ko men yii ko, men analyse, men tawi ko ɗum woni goonga, men ara men deppana jama on. E nder ɗum ɗon on faalete men yennude. E nder ɗum ɗon on attaque e page ji amen ɗin. E nder ɗum ɗon on faalataake yewtere amen nden feƴƴa. Mais ko min ko mi toroto kala ndaaroowo lan. Ko yaa senndutu vidéo on. Chaque jour, ñande fini weeti o, a annday mati e combat ko min jokki kon, ko haa honto mari doole. Anndita kadi, menen ko mi watta ko wonaa taƴa tokka. Ko directement ici, je m'assois, je fais une vidéo de 2 heures de temps, 1 heure de temps, sans répéter des paroles. Yo on anndu ɗum ko mati, c'est la don de Dieu. C'est pas un message de n'importe qui. Buy faalete waawgol no mi wayno min na, ok, y a pas de souci. Faut travailler dur pour être là où nous sommes. Bien entendu, hannde ko manipulation janɗuɗo ɓe fokkintinno fii Esther e o wi'eteeɗo Tamba Jakariya. Malgré ɓawto ka min tawi min miijiti ka min anndi ɓee ɗo, ɓe faalaama jiiɓindirde piiji ɗin. Sinaa ɗum hannde, musiɗɗo, Ko honno ɓe yahata ɓe waɗira o mariage, ɓe ukka ton innde Cellou Dalein? Hey, pose-toi des questions. Pour quelle raison? Est-ce que ɗum no ndaari Cellou Dalein? Est-ce que ɗum ɗo hino tawa e programme Cellou Dalein? Ɓe yaha kadi ɓe puusa haa ɓe na ko yo Alaji Salluwa wowlu fii mum. Ko Alaji Salluwa woni Ligue Islamique on. Ko Alaji Salluwa représente Ligue Islamique on la Guinée. Nane de, ɓe puusude e mediyaaji, yo yaw lanndo Alaji Salluwa ko honno ɓe yiiri ɗum ɗo. Kono Alaji Salluwa mari ko wola fii mum. Qu'est-ce qu'ils vont dire? Honɗum ɓe mari ko ɓe haala nder ton? On yii TikTok maɓɓe on, c'est divisé pour régner. Parce que si Alaji Salluwa woni ton goɗɗum, ɓe yahay kadi ɓe ina, "Ah, awa o ka fooreɗaa kañum kadi ko honɗum wowli?" Anndi jooni ɓe naati difficulté hakkundeeji maɓɓe. E hannde, Mamadi Doumbouya o sikki o waawi waddindirgol e religieux ji ɗin e nder la Guinée. Parce qu'il cherche à opposer les Guinéens. C'est ça son vision. Parce que mo joɗɗini ni e mandat mo faala waɗde 3 ans, 3 mois, sans motif, sans objectif. Hannde fii ɗum alaa ka woleede. Jooni non, dabbunde ala ko balɗe tati. En tournay jooni fii o débat wi'eteeɗo Esther e Tamba Jakariya. Kono ɗum anndintinten Fulɓe ɓen, hay hannde kala problème fokkutuɗo, ko e Pullo Fuuta ɓe faalete naɓugol. Hannde e woni suntuure dambugal e nder la Guinée, wiimi e awa. Kala ko tawata hino kaañini walla no ñakkini, ko e ɓawto men ɓe waata naɓugol ɗum. Ɓawto ka annduɗon piiji buy no feƴƴude e nder leydi la Guinée ndin, ka tawata kala ka goɗɗo wullinte ko ma Pullo Fuuta hikkine yeeso no yurmi. E ɓawto ka oɗo holli Esther Ummu Hawa Ba, ɓe yaltini neene makko ka social media. Kamɓe tigi ari filmi ɓe, yaltini ɓe, holliri ka mediyaaji. On yii ɗum ɗon, tawata hannde journaliste jo, directeur, jooma télé radio Espace FM on, honto o woni? Lannditee on question. Kanko e Lamine Guirassy, ñande émission on waɗayno, ko Pullo Fuuta on ɓe hikkini yeeso. O inneteeɗo Moussa Yero. O anndi piiji ɗin si no feƴƴude, on jooɗoto analyse on. Innon, ah, ko fii on ɗum ɗo waɗani. Ndaaree de, ɓe addaali Tamba Jakariya. Ɓe addi trois chrétiens et un nouveau journaliste qui vient de la France. Ɓe ƴetti Moussa Yero, yo ɓe hikkin mo yeeso hay ko Pullo, o ara o memmina débat on. Tindinaaɗo yo wowlu, o ina oya yo wowlu. On ndaari manipulation maɓɓe, parce que ɓe anndi oɗon ko Pullo. Ɓe anndi oɗon ko Pullo ka grande gueule ɗo. Ɓe naɓi Moussa Yero yeeso yo ƴettu émission o. O wi'i kadi, anndi kanko alaa droit wowlugol, ko yo lanndo. O lanndii ɗon o inneteeɗo o, mi anndaa ko Mohamed est-ce que on, o nani yewtereeji ɗi on haali ɗin. Wode on ko majeur, on ko njanɗuɗo, yo yimɓe ɓen ɓuttu hunndukooji mun ɗin e ɗum. Nane moƴƴa de. On anndi ko fii o ɓottu, ko fii o waɗu affrontement. Mais, so ndaari manipulation ji maɓɓe ɗin, parce que ɗo, hiɓe anndi ko mi woni kon haalde ɗo ko game maɓɓe. Mettez les cœurs et partagez la vidéo, s'il vous plaît. Ko game maɓɓe, ko game CNRD. Jooni ɗon anndi hino ton Lamine Guirassy. Ɓe yo alaa ɗo. Hino ton journaliste ɓe cadre ɓe bus, wawnooɓe haalude ɗum. Hiɓe anndi piiji ɗin ko sincère et clair. Kono ay ko manipulation woni ɓaawo. Ɓe détourni débat on. So ƴetti o radio wi'eteeɗo Fim FM. Hino ɗon journaliste jo fuɗɗinooɗo yewtude goonga kan. Kono ay Boubacar Diallo o mo yi'oton, ɓe no hulɓini goy. Ɓe no hulɓini parce que d'abord, miɗo anndi non, tan Alpha Condé, journaliste ɓe buy kinapa no dogina. Woɓɓe majjina e saare Conakry nde. Kono anndintinnen ɗo kanko Boubacar Diallo. Yo anndu tun huunde wootere e nder leydi Lagine ndin. O waawataa defandude Pullo Fuuta, ko goonga. Ko intérêt makko woni defandude. Kono si tawii journaliste o fuɗɗike wowlugol goonga, wata jaɓu fermugol hunnduko makko kon. Mi nani, aduna o nani ko wiɗaa kon. Tamba Jakariya ko goreejo mon. C'est notre ami, c'est votre collègue. A ono bonɗo mon o, so o bonni donc o defanday mo quoi. C'est ça quoi votre vision. Ko ɗum waɗi ta Lagine, c'est loin de changer. Ko ɗum waɗi ta Lagine, il se bat pour l'amitié, pas pour, c'est-à-dire mo kala no piirande fii intérêt mum. Bien entendu, kanko o wi'i Journaliste jo wi'eteeɗon Tamba Jakaria ko goreejo maɓɓe, ko collègue jo maɓɓe. Bien entendu, jooni mo faalaa yo fenaande nden ɲogge, waɗee sera, fenaande nden wowlee, goonga kan maree. Oya ko wi'unoo, ah, Tamba Jakaria, c'est un kidnappeur, c'est un pasteur, il parle pas de la journalisme. Ɓe jaɓaali o wowla. E o journaliste jo ɗo, mo duwa waɗaneede chapeau. Ko ɓe journaliste ɓe ɗo duwa jonneede radio jo niveau international, parce que si ɓe woni Lagine, ɓe waray ɓe. Ɓe kidnappay ɓe. Ces journalistes pareils là, il doit être vraiment apprécié. Ha? Ɓe duwa walliteede ka nder leydi meɗen. Ka nder leydi meɗen. Ɓe duwa walliteede. Kono ɓee ɗoo wallitetaake parce que ko ka nder leydi men ɓe woni. Ɓe heɓataa ka ɓe wowla goonga maɓɓe kan. Si ɓe fokkiti wowlugol goonga, ko ɓe raɗo ɓe, ɓe piya ɓe, ɓe sasina ɓe. Et il s'appelle, j'espère que Mohamed comment, attendez, je vais voir la photo pour vous montrer. Pour vous dire combien de fois ces journalistes-là doivent être appréciés. Ɓe duwa walliteede e nder leydi Lagine ndi. Kono ɓe heɓataa ka ɓe wowla goonga. On journaliste jo ɗo. Il a dit la vérité. Aboubacar Diallo l'a stoppé. Ɓe jaɓaali o wowla. Mais ɗin ɗon piiji fof on yii ko feƴƴi ɗon kon e nder ɗum ɗon. Jooni non si on ndaari, o jiwo ɗo, y a une forte manipulation derrière. Ɗum waɗi si mi wii on, o yiɗi fotooji ɗo. Etee de ndaare moƴƴa, on yii. Ɗo ko kanko e neene makko. Bien entendu, fotooji buy no gaa mi holla on. Et puis kadi ko wujjiiɗo produit, ha, ndaare ɗo. Et puis o, ɓe bonni mo hakkille ɗen, ha. Mi holla on ɗo koyɗe makko ɗen nokku goo. Ndaare koyɗe makko ɗen, he. Ko hay piiji ɓe wujji ka koyɗe makko. Ndaare koyɗe makko ɗen, regardez bien. Hay paɗe o wattotaako, hey. Hay nde mo wattoo paɗe, ɓe manipulay mo. Ndaare ɗo moƴƴa, he. Ɓe seppini mo e piiji tawɗi ko forte manipulation. Ndaare. O yii koyɗe makko ɗe. Tellement que c'est ça. No wotton piiji tawata jamaa on kon sati ɓe inni ɗum ɗo wanaa meere ni. Ndaare ɗo koyɗe makko ɗe, ɲande mariage makko on, regardez ses pieds. Ndaare koyɗe makko ɗen no tuuniri. Ko honto o seppiriri? Mais piiji buy no nder ton, ko ko yaltata. O mariage birdi birdi ɗo, ɗum neeɓataa, be tun seeɗa ni, ndaare ɗo. Eyno koyɗe makko ɗen, ndaare ɗon koyɗe makko ɗen. Je vais pas rentrer beaucoup de là-dessus, parce que no ton manipulation, tawa Mamadi Doumbouya no ɓaawo, ndaare ɗo koyɗe ɗen. Et regardez les soucis, les pieds. Ndaare ɗo koyɗe makko ɗen. C'est-à-dire, hay yiɗaa mo ka jooɗii ɗo, a constaté il y a quelque chose qui ne va pas. On faami ne? Mais, hiɗen heɗitii ko feƴƴata kon. Ɗi piiji ɗo fow, ko ko tawata jamaa on ndaari haa yi'i, addani en. Ko ko tawata ndaaraama haa yi'aama, addana ɗen. E ko piiji wonɗi sincère e réalité ka leydi meɗen. Tawata jamaa on no humpitii ɗum ɗo, ko pasteur jo ari manipuli bandiraawo men e hoore fenaande. Ko tawata kadi si en fokkitanii ɗum ɗo, ko division woni arde ka leydi meɗen. Division janɗuɗo. Kono e nder ɗum ɗo, jamaa on faami piiji buy ɗum ɗo wanaa meere. O yii ɗo hay pasteur jo on kadi mo juulude e hoore pasteur jo on. Vous avez vu ces images? Donc, ɗum ɗo fof ko yaltiti ɓaawo ɗo ni, ko tawata ko forte manipulation. Jooni non, no woodi piiji buy ɗi tawata jamaa on hoolaaki. Mo innima ɲande ko goonga, woɓɓe na ma non, c'est pas vrai. Piiji buy no to yimɓe ɓe wata hoolagol, parce que sa waɗaali e hoore ma anndata. Kala ko waɗaali e hoore ma anndata. Sendite vidéo ma, s'il vous plaît. Jooni ɗen arde anndintinna. Ko honɗum woni ɓaawo ɗum ɗo? E si min ni o Mamadi Doumbouya no ɓaawo ɗum, Gine ɓe buy sikkay ko fii miɗo yewtude fii régime makko. Kono mam, si laaɓoyi, on taway Mamadi Doumbouya e CNRD no ɓaawo ɗum. Si ɗon wattani ila, d'abord, plusieurs journalistes de radio, ɓe wonino directeur ka gouvernement CNRD. Si min ñon hannde, Mamadi Doumbouya no ɓaawo ɗum, on hoolotaako. Kono ɲande laaɓoy wo, ɲande justification aroy wo, on taway Mamadi Doumbouya no ɓaawo ɗum yeeso e ɓaawo. E ndaare taw o jiwo e o wiyeteeɗo ɗo Ummu Hawa e Tamba Jakaria. Ɓe no jokkondiri depuis 2017, 2018, 2019, ɓe jombindiraali. 2020, 2021, 2022, maintenant. Fii on ɗum ko fewndo. O manipula ɗo kanko ST. Tan a tawata Mamadi Doumbouya haali durée de la transition mum. Ndaare kadi e nder ɗum ɗo fof. Alaa ministre jo hay gooto haaluɗo. Wi'uɗo boni walla moƴƴi. Hay gooto. Hay gooto alaa haaluɗo. Jooni non ɗo, no moƴƴani Mamadi Doumbouya moƴƴa siga ɗi piiji ɗo. Tawata siga ɗi ɗo buy aray Lagine. No moƴƴani mo. Fii on ɗum, fii ta jamaa on haalu fii durée de la transition. O anndi hari ko ɗum woni en face de la semaine, ko honno jamaa on manifestorta, ko honno jamaa on gerdata, ko honno yarta, ko honno yarta. Kono ɗum ɗo ari détourni débat on. Ɓe contrecarri débat on directement. Vous voyez cela? Donc, Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on, hiɓe souteni ɗum ɗo. Aduna on fof yii. Hiɓe souteni jemma e ñalorma. Jooni non ko ɗum aanini lan. On anndi ko sabu ɗum ɗo waɗata terroriste fuɗɗo e leydi. Ko sabu ɗi piiji ɗo waɗata. Haa Islam on impose. On anndi ko sabu ɗi piiji ɗo waɗi haa Mali impose e terrorisme ka nord maɓɓe. Ko siga ɗi piiji ɗo. Hari ɓe nangay rewɓe ɓen, ɓe piya ɓe, ɓe viola ɓe, ɗin vidéoji yaltuno. Waɗi haa tawi ɓen fulɓe memmini ka nord du Mali ɗo. Ɗo yiɓe ko woni ko feƴƴude ton ka à chaque moment. À chaque moment. Donc, si siga ɗi piiji ɗo, ko ɗum waɗi si min ni o Mamadi Doumbouya, c'est un malheureux pour la Guinée. Parce que ɗum ɗo no waawi addugol siga ɗi guerreji ka leydi men. Ino waawi addude. Siga ɗi piiji ɗo no waawi waɗugol haa Ligue islamique o memmino. Les guides de l'islam, ara haa ɓe impose. Parce que la Guinée ko 99 musulmans. Woɓɓe 90. Kono ɗum ɗo fof no holli ɓen wonɓe ɗon, ko yimɓe wonɓe paix, ko woni o ko diplomatie. Ɗum ɗo fof no waawi arde haa memmina e ndin leydi waɗa guerre. Parce que hannde mi haalanan ɗo huunde wootere. Si ɓe tawi ko pullo laamoto la Guinée, kamɓe ɓe préféri yo guerre waɗu la Guinée. Anto non ɗum enana on goy. Billahi, wallahi, tallahi, ɗi leƴƴi ɗi yiyoto. Ƴakkooji ɗin, si ɓe tawi ko pullo Fuuta laamoto, hara ɓe alaa choix, hara yo ɓe préféri yo leydi ndi bonne, lancite. C'est clair et net. Wallahi, billahi, tallahi. Fii yo pullo Fuuta laamo la Guinée, adday guerre. Adday guerre. Ni ɓe no laaɓani ɓe, ko Cellou Dalein laamoto. Kono ɗon anndi, si tawi laaɓanii ɓe, ɓe alaa ka ɓe rewa. Fii empêchugol Cellou Dalein fii taw laamo. Ɓe naatay polémique e leydi ndin. Hara hay Cellou Dalein aroy laamagol, ko tawata kono o jittira ɗum ɗon pendant des années, hara ko ɗum aanini mo. Ɓe no hulɓini, politique maɓɓe no woni grave. C'est-à-dire, ko ɗum woni pullo laamoyto ɗo kono nafata. Parce que hannde, si ɓe ari resisugol taw ukkindirgol religion ji ɗin e nder la Guinée. Divisa yimɓe ɓen. Hay si élection yahoyaama, pullo laamike, hay ko ɓe waɗi kon. Jooni haray ko innugol ko waɗugol assise ji national, dialogue national, ko ɗum jokkete pendant des années. Ko manipulation wonɗo grave, c'est-à-dire ko ɗum woni, si en luttata ka laamu ɗo, en lancitay si yahi. Et ils sont tellement dangereux. Hannde Tamba Jakaria on ko suuɗiiɗo. Ummo wawa ɗo ɓe utilisa ma ɓe gayna ɓe na ɓe accitimo parce que voilà, e mariage on waɗali no ɓe faalira non, donc e hino, e hino. Si ɓe ɓe acciti, haray kon no waawi. Ɓe utilisi jama on, ɓe bonni débat on, ɓe détruisi hakkille jama ɗen. Parce que ɗo ni, o nani ay ko maire on wi kon. Wo Tamba Jakaria wi yiɗa problème. Si Tamba Jakaria hendike dette makko on, mbuuɗi ko ɓe haldi kon, fii yo ɗum ɗo réalise u. So hendike ɗum ɗon o pari, mo ay nde jooni awa, ay jama on inni wonana, jama on wona d'accord, kanko o relasi, o acciti Ummu Awa. C'est fini, débat mort. Andi kamɓe ɓe waɗi manipulation maɓɓe on, c'est terminé. C'est fini. Donc la vie continue pour eux. Ko bandi. Ko bandiji min yo. C'est des bandits. C'est des bandits. Donc, jama on doit faamugol hannde en heɓi problème ka nder zone men. Problème wonɗo grave. Problème o tawoowo ko Magineɓe ɓen annda o manipulation fokkutuɗo ɗo, taw on jaɓu ɓe ralliya ɗum e politique. Dans ce sens, hannde en anndi kanko Mamadi Doumbouya himo ɓaawo O manipulation, mariage Tamba e Ummu Hawa. Fii honɗun ɓe ƴettiri o programme ɗo Pita, ɓe naɓiri haa Timbi Madina. On devait venir analyser cela, mettre sur la ligne. Fii honɗun neene makko iwi haa Fuuta, addaama haa Conakry, les jours de mariage, tawi ɓe Conakry, ɓe ka réseaux sociaux ɓe yii. Ɗun ɗon fof kadi yaltay. Et dans ce sens, on doit aujourd'hui savoir que nous sommes tellement coincés dans ce pays. Mais on doit être vigilant. So yande ɓe ƴetti ɗun ɗo, ɓe waɗi ka radioji, ɓe inni, "Non, hiɗon anndi, fulɓe ɓen yiɗaa on." Nani haala. O fulɓe ɓen yiɗaa Forestier ɓen. Woɓɓe ka no inna, "Non, c'est pour empêcher la NAD." Ko nii, ko nii, ɗun fof ko penaale. Mo inni ma pullo e Forestier yiɗindiraa, kono ko enen wondi ton. Mo inni ma maninka e pullo yiɗindiraa, ko enen woni jindudude. Ɗun ɗon no duwaa laaɓangol mo kala, ta gooto naati e ɗin debaaji. Goonga kan, Tamba Zakaria, c'est un chrétien, il a kidnappé une fille pour la marier. C'est une forte manipulation qui est derrière. Même les Forestiers ne sont pas d'accord. Donc, ɗun ɗon kala tawɗo no ɓoylani ɗun, ƴetti ɗun ton affaire ethnie waɗi, haray ko waɗani ɗun hoore ma. Mais, siga ɗi piiji ɗo, min jaɓataa goɗɗo ƴetta o faux débat, meela Cellou Dalein nder ton. On n'accepte pas cela. Bien entendu, hiɗen artude non ka maison centrale, musiddaajo an wondi lan ndaarude on saa'i ɗo. Haray senndite yewtere nden may, ko tawata ɗo, ɗi piiji ɗo, tawi duumo e majji, parce que ka tawata ɗon ɓe wi'i ko majeur, majeur, accee ɗon piiji ɗin yaltoya jooni goonga kan. Parce que ɗun ɗo ko woni échoué. Tamba Zakaria o échoué mission makko on. Mayin tun laaɓay jooni. Hiɗen artude non fii o maison centrale mo tawata Conakry fewndo ɗo. Buy no duwaa faamude, annda. Ka maison centrale ton, piiji buy no nder ton, tawayɗi hino fokkiti, tawata deƴƴataa. Ka maison centrale, ka tawata fewndo ɗo, Jaane, Kasori Fofana, Ibrahima Konde, ko nannditata ɓe maɓɓe buy no nder ton. O meeɗaama yewteede piiji ɗiɗi haa tati fii ɗun ɗo. Wi'uɗen premièrement on, ɓe ministre ɓe ɗo ko ɓe nanngira, ko fii yo ɓe addu mbuuɗi, ko fii yo ɓe nanngu Cellou Dalein. Woɓɓe wi'i wanaa ɗun. Ɓee ɗoo wanaa banndiiɓe, tawayɓe no nanngiraa fii yo ñaawe. Woni Kasori, woni Jaane. Raison ko ɓe nanngiri ɓe kon, wo ko détournement bien de l'État. Bien entendu, ɓe nanngaama fii détournement bien de l'État, selon eux. Ɗon anndi ɓe programme no nanngugol Mamadou Sylla e ex-ministre jo e Lansana Conté. Kono kay tawi trajet ji ɗin, o yi'i Mamadi Doumbouya ko fii ndu suudu tooñirndu wi'eteendu Kiev, ko ndun o woni mantorde ka nder palais. C'est-à-dire, meɗen ɗo, meɗen mari suudu tooñirndu, tooñirndu yimɓe e hoore doole, way gooto kadi selataa ngol laawol ɗon. Kanko Mamadi Doumbouya holli ɗum. Jooni ko suudu tooñirndu ndun o woni mantorde. Fop nani jentitike mo. O holli non hannde, parce que ɗon anndi fewndo ɗo ko wi'etee kon RPG arc-en-ciel, e wi'uno ñannde goo ko RPG arc-en-ciel. Hannde non ko kamɓe kansola e nder saare Conakry nde. RPG arc-en-ciel ɗo, jamaa on fuɗɗike faamude o parti maɓɓe ɗo maayi. Tawata hannde kadi ɓe waawi détruisude o assemblée virtuelle UFDG. Bien entendu, hannde laaɓanii on, hay ɓe waɗaynooɓe assemblée virtuelle fewndo président Cellou Dalein alaa Lagine, hannde ɓe alaa suusude waɗugol. Ɗon min ni on piiji ɗin au profondeur. Depuis président Cellou Dalein iwi Lagine, ko laabi jelu assemblée virtuelle waɗa? Laabi jelu? Imaginez, ɓe wonnooɓe wolde ɗo fof, ah, Cellou Dalein, ceci, c'est ça. Depuis président Cellou Dalein iwi ton, ko laabi jelu assemblée virtuelle waɗa? On anndi pilier wal l'UFDG ngal ko président Cellou Dalein. Hors de lui, y a rien. Parce que ɓe wonɓe ɗon fof ko birdi birdire, luttuɗo ɗon gooto ko Ablaye Ba. Luttuɓe ɓen ɗa ko ŋaɗi wo ɓe relâché ɓe jooɗo. A nanay ɓen na, nous on va pas trahir Cellou Dalein, mais plusieurs ont trahi le peuple. Ils ont trahi la conviction. Ils ont trahi le combat. Ils ont trahi la vision. Bien sûr, Vous ne trahissez pas Cellou Dalein, mais vous trahissez votre conviction, votre lutte. Bien entendu. Parce que hannde, no laaɓani Mamadi Doumbouya, son seul adversaire en Guinée pour rester au pouvoir, ko Cellou Dalein tun waawi mo empêchude. Luttuɓe ɓe fof, no waawi wa o blogueur birdi birdi. Ka ngaɗi o ɓe ɗaano, ɓe deƴƴa ok, si ɓe hoɗoyke curfum, ɓe yalta, ɓe waɗa ho ha ho. Vous comprenez? Le temps d'Alpha Condé, plusieurs soi-disant blogueurs là ont fermé leur bouche. Fewndo ɗo ni kadi ko ngaɗi ɗo haa buy deƴƴay hok wowlata. Oy ɗo ka ngaɗi ɗo ni, là où c'est tendu actuellement là. Ɗo waɗay ɓe vidéo ji buy si deƴƴay. Parce que nden ɓe hulita nene maɓɓe yaane. De deux, ɓe hulita ɓe tawata ɓen veccete yimɓe ɓe yenna ɓe. Parce que anndi wonaa combat ɓe jogiti, c'est des opportunistes. Ɓe taway combat noble, ɓe yalta. Bien entendu, ɓe yalta few, fewndo ɓe deƴƴa o. Kala ka sofi ɓe deƴƴa, ɓe nana menen ɓe yiɗi men. C'est ça. Lutte on, wonaa yo yimɓe ɓen deƴƴu. Ko yo on jokku ñande wo ñande. Ñande o a ñaamay, ñande o a yahay toilette. Lutte relâchetaake, ko chaque jour, ko enchaînugol. Bien entendu, hannde Mamadi Doumbouya, o autorise yo paykun pulun ware ka nder prison maison centrale. Hanki jemma ɓe ittuno pullo Fuuta sadaka ka nder maison centrale. Selon ko ɓe wi'i kon, wo ko arme blanche. Kono woni non arme blanche? Soit ko laɓi, ou ciseau, ou ko nanditata e mum. Kono jamaa, ko honno tufirta goɗɗo arme blanche, o maaya? E nder prison tawo, fof no duwa faamude, ka maison centrale a ñaande o nanaali ɗum. Kaari on nani, goɗɗo no tufa laɓi, o wara. Ari on meeɗi nande ɗum? Goɗɗo no tufa laɓi wara ka maison centrale walla ciseau, ko ɓey ko arme blanche, woni ko paykun ko warira. Kono wonaa ɗum ɗon woni cause on. Wonaa ɗum o wariraade. Hino ton piiji ko waɗi haa o wara ko. Ay o waraama, ko o ɓatti waɗugol réaction, ko Kassory Fofana. Bien entendu. Kassory Fofana e on ɗo waraama, Kassory Fofana taw holli, o ƴetti avocat français ɓe ɗiɗo, fii ko wallitoo mo no yaltira e on prison ɗo. Parce que ko kidnappaaɓe woni nder ton. Ko kidnappaaɓe intimida, landa mbuuɗi. On yoɓay ɗum ɗo si yalton ɗo. Woodi ministre ɓe ɗo ara info ji ɗin yalti. Woodi landaaɓe 1 milliard. Woodi landaaɓe 1 million de dollars. Woodi landaaɓe et cetera, et cetera. Bien entendu. Donc, ɓe wari kun paykun ɗo fii hulɓingol ɓen cadre ɓe. Ko ɗum woni, o yi ko ɗo rewnaa ɗo ka. So yoɓaali mbuuɗi ŋaa o délai ɗo, ko ɗum waɗete ɗo. Ko ɗum min nuno, ɓe ka RPG ɗo min ɗo ñande nan ɗon Kassory walla Diané waraama ka prison ɗo, wo ɓe wi ko maladie. Ta juhi ŋon he. Ko ɗum ɓe empoisonné ni, ɓe empoisonné Roger Bamba. Ɓe wari mo flagrant, fof yi. Roger Bamba était empoisonné. Et il y avait un jeune de Walindra qui était frappé à mort. Ɓe piyi mo haa o acci waade wowlugol. Ɓe ƴetti mo, ɓe artiri mo même pas 24 heures, o maayi Walindra marché. Fof no annde. Awa kun paykun ɗo ɓe wari kun e hoore tooñe. Mamadi Doumbouya, a jokki laawol ngol tawaynoɗaa a duwanooka jokkude. C'est pas cela. Arrête la vengeance. Nous, on t'a rien fait. Tu es un simple malhonnête. Mais le temps est le meilleur montre le Guinéen qui tu es. Déjà, men fuɗɗike anndude ka woni hombo. Ɓe wari kun paykun, ɓe letti mo e hoore tooñe nder maison centrale on fof no nande ko wulli ko haa ɓe wari mo. Fii hulɓingol Diané e Kassory Fofana en. Kassory Fofana ni mo décidi ko mayde makko nden waɗata, kono o yoɓata fus, mo wakkili yoɓugol avocat ɓe international. Argol intervenant. Mais ko min nata ɗo Kassory, c'est trop tard. Kassory ka tawi hannde hay fode kariya ka ma, yimɓe ɓe waawaali yaltugol lando liberté ma. T'es foutu. Sa wattinaali la ko e nder ngo kaso luttata. Parce que an kadi a waɗno catastrophe ji tan ko wonnoɗaa premier ministre. Ɗi tawata no hulɓini. Mi haalanino non. Min numa ko satti bili o, ta sacrifie ɓiɗɗo ma on fii laamu. Ko ɗo waɗɗa ɓiɗɗo ma on sadaka fii a wonu premier ministre. On mayɗo ɗo Atlanta fof no anndi. On t'avait dit. Waɗɗa ko maire Petit, celui de New York. Fof no anndi, tu l'as sacrifié pour que tu restes au pouvoir. Mais, o piiji jalan ko jokkuɗon, so wattana ila on fof mon ko ɗum wonta sabu mon. Toso ko nganja no ɓura, alaa ko ɓuri kande, yanganoɗa hunde 10 ans, sakkitora kaso 10 ans. Ay, mi haalana onon ɗo fof, hay yoɓuɗon mbuuɗi Mamadi Doumbouya accitata on provisoire. Parce que on wonay commerce makko on ko yoɓira bandi ko woni ko mbawa makko. Ko Kassory Fofana ɗon e Diani e Damantan Albert Camara e ɓe wonɓe ka yaasi ɗo, ko ɗo woni fenandeɓe. Kon fenandeɓe. Sina ɗum onon ɗo fof, onon naɓaɓe ɗon sokaaɓe, hiɗon mari paykoy ka armée. Bien formé. Kassory Fofana a plusieurs petits dans l'armée guinéenne. Plusieurs. Des jeunes bien formés. Hiɗa waawi innugol awa ko min Kassory. Kala yawɗo haɓɓi Mamadi Doumbouya haa o yoori. Équipe mon on no mari 2 millions d'euros. Ɗi waalo cash sur la table. Ndaara si waala e sakko ñalla ɓe ronka mo rondoyaade. Ma warindire haa Mamadi Doumbouya terminé. Kono ay ko on bepperiiɓe. E aray ɓe waɗa on ɓuri porta poori ka nder prison ɗon, haa betu. Ɓe waɗa on ɓuri ɗum. Na ɓe nuno o ka hôtel numéro Sheraton won ɗo waalde, min on ko fenaande. Ɓe ara ɓe waɗa on ɓuri ɗum e muusude. Ɓe ara ɓe waɗa on ɓuri ɗum e muusude. Hannde Kassory Fofana le moyen pour taper Mamadi Doumbouya au niveau national et international. Mbuuɗi mo mari. Himo mari mbuuɗi. Ko yo yoɓu tun. O wi'a wa hannde ta ka, hannde ta Mamadi Doumbouya waalu ka palais. Ka maison centrale ɗon ɓe arata ɓe haɓɓa tawo. Ɓen wonɓe ɗon fof ɓe yaltina Kassory, ɓe haɓɓoya Doumbouya haa o yoora. Kono ay ko bon bepperiiɓe. Hiɗo waɗa commerçant fulɓe. Ɓe ara ɓe munca on ko yoni, yalta fus. Rien absolument. Parce que vous pouvez rien. C'est trop tard. E nder ɗum ɗon, hannde ka nder maison centrale, e wari kumpay kun ɗo. Fii hulɓingol ɓe cadre ɓe ɗo. Kamɓe kadi yaltini ka médiaji. Ɓe paykun kun ko arme blanche warira. Ara e nder ɗum ɗon tawata Kassory Fofana no maapi, himo mo aani. O ƴetti avocat ɓe français. Ɓen ɗon kadi ara ñaama arkise mun on yaha. Ara ñaama arkise mun on furkanno. Parce que hay fus si rien ɓe watama yaltinde ɗon. Si ɗa faala ƴetta e l'ONU e Nations Unies avocat. Adda la Guinée ko fus. Parce que ɓen wonɓe ɗon taw ɓe annda loi. Mamadi Doumbouya mo yetton on, il est illégal. Il est illégal. O annda loi. O annda sariya. O annda ko wiyetee kon loi. C'est-à-dire ɓe wowlaniino on non. Wo kamɓe ɓe violay loi on tan ko ɓe faala e say no ɓe faalira. Ɓe alaniino on ɗum de. Ɗum ko ko neeɓi Mamadi Doumbouya e kanko e honno wiyetee, e honno Bala Samoura ɓe haali ɗum. Ɓe wi'i, nous l'autorité, on peut violer la loi le temps qu'on veut. Kamɓe haali de. C'est eux-mêmes qui ont dit. An joɗɗa ɗo wola fii loi. Mi nana woɓɓe won compte sur loi, le jugement d'Alpha Condé. Allez faire foutre des rancules inconnues. Comment on dit loi? Ɓe ni non déjà, ils vont violer la loi. Ɓe ɗon ɗo, iɗon inna, non, nous on compte sur les judiciaires, on compte sur les lois. Taw la Guinée no wola loi, ndaare taw Sidi Souleymane Ndiaye mo ɓe artiri ka parking o. Imaginez cela. Imaginez cela. Ɓe ƴetti Sidi Souleymane Ndiaye, wonɗo sabu yimɓe tooñira e hoore pénal ɓe, yo ɓe artiri on ɗon ko yo laamu ka ñaawooɓe. Nana ni goɗɗo no wola fii loi la Guinée. Mais c'est grave ça. C'est catastrophe ça. Donc, piiji no woodi, on doit ka haalde fii loi, fii ɗum. La Guinée, on parle pas de loi. Aujourd'hui, la vision, l'objectif, c'est comment demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. C'était malheureux pour la Guinée. Le 5 septembre, on avait applaudi pour un connard, pour un con, pour un têtu, pour un rebelle. Bien entendu, hiɗon anndi e nder leydi meɗen ndin, piiji buy no feƴƴude, ko tawata buy no humpiti, buy humpitaaki. Ɓawto sa ko mi anndintinta on, o liɓo cuuɗi, ɗum ɗo fuɗɗike encerclude ka woɗɗi. Nder Sigiri. Sigiri ɗo, Maymuna, ça va? Sigiri ka yi'oton ɗo. Sigiri, hiɓe anndi ko sabu Sellu Dalen waɗi haa Sigiri heɓi laawol. Haray no haani Sigiri ko e hoore gaalu yaata lumba jeli baakol. Ko ɗum waɗi, hannde non, cuuɗi wona ɗi liɓeede Sigiri, Kamɓe tigi ɓe ŋalɗi. Ndaare nani. Ndaare ɗo haaju. Ndaare ɗo. Sigiri wo ɓe faalaa wullude. Ndaare. Ndaare galle siifaaɓe ɓe Sigiri. Ndaare ɗo. Ndaare. Quel camp vous êtes allés ? Ndaare de. Allahu akbar. Bien, bien, bien. O anndi fii on waɗi ami kelli. Ɗum ɗo ko jalay ko de. O anndi, mi nana ɓe e Pular. Wo si colun no jooɗi e hoore gore ma, inni o colun ko ngimmo e hoore mon. Sinaa ɗum, anndantaako. Aujourd'hui, les gens qui disaient, on va récupérer tous les domaines de l'État. Cellou Dalein a construit les bâtiments dans les domaines de l'État. Ha! Hannde on to won ɗum. Anndi ko ɗum min ni on, il faut que vous arrêtez la haine. Fewndo suudu Cellou Dalein ndu liɓete. Mi yiyay ɗo ɗo yimɓe no commenta ka page an. Konde, Kuruma, et cetera, et cetera. Ha? Cellou Dalein ne connaît pas là où construit, c'est pas dans les domaines de l'État. Ɓe wi o Cellou Dalein fof ko e domaine de l'État dari. Awa hannde non ko ka nder ville mon Kankan e Sigiri wona. Vous voyez cela? Ko ɗum waɗi si mi haalanno on taw on jaɓu gooto tooña hay gooto. Pourquoi aujourd'hui je ne vois pas vos commentaires? Pourquoi on voit pas vos commentaires? Hannde ñande ɗon feeti, hiɗon huɓɓi. Meɗen haalana on, suudu Cellou Dalein ndu liɓetaake, ɗon inna nous, nous sommes qui? O yi ko men wulanno on kon ka. O yi jooni, o tawata meɗen maapanino on kon ka. Vous voyez ce qu'on défendait pour vous? Maintenant, les connards, il est dans votre ville. Kankan Sigiri. Cuuɗi étage ji fof mo piitude e leydi. Ah. Maintenant, vous êtes où, vous de Kankan qui disiez dans mes commentaires, voilà, Cellou Dalein l'a construit dans le domaine de l'État. Vous voyez maintenant de quoi on défendait? Menen men soovayno parce que ko en kawtal. Ɗo non laaɓani on poy, ndaare cuuɗi wona ɗin siifeede hannde. Regardez les maisons qu'on est en train de casser aujourd'hui. Regardez cela. Mais ça fait pitié aujourd'hui. Pour le moment, on avait dit, on a mis alerte, on avait dit, ah, vous les Maninké qui nous suivez, n'acceptez pas que on va casser la maison de Cellou Dalein. C'est pas bon pour la Guinée, c'est pas un exemple. Ça, c'est un père de famille, casser sa maison, pour rien du tout, sans motif, sans objectif. Soi-disant, c'est le domaine de l'État. Maintenant, ça passe à Kankan, à Sigiri. Que pensez-vous aujourd'hui de Mamadi Doumbouya? Vous voyez, nous, on avait acclamé Mamadi Doumbouya le 5 septembre. On a trouvé que c'était un bandit délinquant. On a dit non, Mamadi Doumbouya, c'est fini. Maintenant, on wi no menen men kellanay goɗɗo haa seeɗa men terto. Si men tawi ka fenandejo men tertoto ma. Awa hannde laaɓani on, votre solution c'est Cellou Dalein. Vous comprenez? Jooni non laaɓani on cuuɗi wona ɗi liɓeede ton, on yiyani ɗo hoore mon. Si fof Lagine fof yaltuno, wi suudu Cellou Dalein ndu ta liɓe, wata jatte, ay ko tooñe. Hannde ɗum ɗo waɗatano Kankan walla Nzérékoré walla Sigiri. Kono hannde, ka nder ville mon ton woni waɗde, ko ton wona piiteede. Ko mi woni Paikoun Sarre, ara détesta ndaara. Payngal ngal ka saare, wi'a welataama kono a iwataa ɗo. Payngal ngal ka saare, wi'a a ndaarataa si mi gaynii naata ndaara. Min kono woni fii an on, parce que min birdi birdi alaa e programme an on. Awa ɗum ɗoo fuɗɗike faaminde Gineeɓe ɓen, ko haa on to fokkita. Awa e nder cuuɗi on, jamaa on duwaama faamude hannde kadi ɓe fuɗɗike piitugol. Ok. Ɓe fuɗɗike piitugol programme ɗin e leydi. Yaare. Ndaaree ɓe no yaha e nder buruure sifa cuuɗi. Regardez. Ndaaree état civil. Ndaaree ɗo haa. Ɓe sifa ɗum lamine mo ɓe waɗa e buruure. Bon, ici, c'est sur l'identification des domaines de l'État et nous sommes au niveau du secteur TP, dans la commune urbaine de Siguiri. Siguiri. Vous l'avez compris, il y a plus de 200 bâtiments qui ont été identifiés par la commission qui est à pied d'œuvre. Bon, maintenant, vous mettez une voie par là. Ouais. Il y a toujours bonjour. Et notez bien, il y a bien sûr tout un dispositif sécuritaire qui accompagne la commission. Comme vous le constatez d'ailleurs. Awa Sigiri, Sigiri on heɓi golle. Wayi ɗum ɗo, ɗum ɗo koye nder Sigiri musiddaaji. Sigiri, wona lanceede. Ɗe balɗe ari ko Mamun, Dalaba, Pita, Zerekore. Hi, hannde koye nder Sigiri e Kankan. Jamaa Lagine, immoɗen, lanndoɗen départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Si ɗum waɗaali, o wattay Lagine saabeere. Billahi wallahi tallahi. Mamadi Doumbouya wattay Lagine buruure. Hay ber ko woodunoo kon fof o piita e leydi. Ber ko taƴinanoo kon no woodi e nder Lagine fof o piitay. Mamadi Doumbouya. Ko ɗum woni décision makko. Ko ɗum woni programme makko. Hay o gollata, o bonnay. O bonnay musiɓɓe. Ndaare ono lanca cuuɗi jamaa e leydi. O piita e hoore fenaande. E? Non. Ɗum ɗo no hulɓini. Ɗum ɗo no hulɓini. O ari taw o yeeyi otooje ɗen fof. Tous les voitures V8. Tous les voitures V8. Mamadi Doumbouya ari yeeyi ɗum ɗon fof. Il a revendu tous les voitures. Tous les voitures de gouvernement. Wonnooɗe ɗon fof o yeeyiti. Ɗum ɗo taw watti waɗugol. Lannditee on to ɗin mbuuɗi ɗen otooje woni. On susta lannditagol. Procureur de la République on susta lannditagol fii ɗum. Procureur de la République on susata lannditagol fii ɗum. Mamadi Doumbouya taw o laamike. Ko kala otowal ngal Alpha Condé soodunoo addi. Il a revendu tout. Il y a d'autres voitures qui se trouvent dans le gouvernement Sierra Leone. Des voitures V8 qui étaient revendues jusqu'à Sierra Leone. Des V8 sorties d'usine de Dubaï et Chine, de Corée. Ɗen fof Mamadi Doumbouya yeeyti. Bien de l'État. Gooto susta lannditaade. Hay gooto. Mais ces voitures existent. Ces voitures que je vous parle. Otooje ɗen no wooda. Hiɗe wooda, ɗe fof o yeeyti ɗe. Mi haalani jamaa on, il a revendu des véhicules de l'État. Kanko Mamadi Doumbouya, il a revendu. Mais anndi hay gooto alaa haalude fii ɗen otooje. Haray jamaa, mi anndintinna on non ka buuseriiji. Non, jamaa on no anndi koy. Ko ɗum si mi yi'o procureur jo ɗo, o inneteeɗo Charles White, o ɓii fenaandeejo, no jooɗii ɗo. Hino jooɗii ɗo no fena. On va crier ça, on va juger tel et tel. Et Mamadi Doumbouya a revendu les biens de l'État. Les véhicules de VA qui étaient là, ils ont vendu un véhicule à 600 millions, à 500 millions, à 700 millions de nos francs. Des véhicules sortis d'usine V8, que tout le monde sait. Il est là. Buy no, il est là, le gouvernement d'Afrique, buy de Mamadi Doumbouya yeyti. Les opérateurs ont venu prendre. Les hommes d'affaires ont pris des véhicules qui étaient vendus. Otooje wonnooɗe ka palais ɗo, fof no anndi. Immatricule rectifié. Fof no anndi, kono hannde goɗɗo no wolde fii ɗum. D'abord, Mamadi Doumbouya a fait un crime. Il a fait un crime de vendre les biens de l'État, les véhicules de l'État. Hannde ni e nder leydi Lagine ndi, policier ɓe, gendarme ɓe buy ko motooji woni doginde. Il y a des preuves, hein. Il y a des preuves. Il y a des policiers même qui m'ont envoyé leur moto. Ils n'ont même pas le prix d'essence. Bus, ka ley ndiyan, ko moto o ɓe on doginde. Ɓe addani ɓe ni Paykun Sare, menen ko ni men wuuriri, kono men susta haalde. On n'ose pas parler. Men susta haalde, parce que si ɓe haali ɓe piyay men walla ɓe limosa men. Bien entendu. Il y en a plein. Aujourd'hui, ko gouvernement de la transition woni détournude kon mbuuɗi, c'est trop même. C'est trop. Mais ɗum ɗon kadi aroya e wowleede. Musiddaaji, hannde leydi Lagine ndi wulɓinike. C'est tellement grave. Tellement grave. Catastrophe. Nambara ɓaleejo woni ko fokkiti. Awa musiɓɓe an, boucherie ji ɗin Conakry. Haray ɓe holli teewu manki. Wo hannde boucherie ji ɗin teewu alaa. Haray non, hiɗon anndi en haalanno ɓee njula teewuɓe, jaajiraaɓe men e banndiraaɓe men. Ɗo anndi ka feƴƴunoo ɗoo, goɗɗo e maɓɓe yaltuno ɗoo no fesa. Wo ɓe huuwondira e Mamadi Doumbouya. Bannda nden ñannde, mi yewtuno haala, kono a anndi haala welaa wowlude. Yimɓe ɓen sikki ko mone ma mi woni. Na mone ma. Mi moni fii huunde wootere. Mettinmi. Ka tawata menen men yalta men wowlana on, o huɗaaɗo yiɗaa en. O faalaaka fii mon. Selo ɗon jentagol. Haray non hannde e nder boucherie ji ɗin Conakry, teewu manki. Ɓe annday jooni nafa mon. Ɓe annday jooni nafa soppa rema reena. Sa ndaari ɗum ɗon, onon ɓee wonɓe e ɗii ɗumaaji, yeeyayɓe teewu. Bien sûr, ɓe holli wo woɓɓe mon to wattoto paɗe ƴawa ka teewuji ɗin yeeyetee ton, ko goonga. Kono, wata on jaɓu hoynangol mo Alla hoynana. O yawno ɗo haa Sigiri soodo teewu e na'i, adda Lagine. E itta ɗi, woɓɓe wi'i ko Maali ɗi wi'i adda ɗi Lagine. Woɓɓe wi'i ko Nzérékoré, haa ɓe wari goɗɗi. Jooni non, teewu manki ka boucherie ji. Ko ɗoo non torotoɗen jooma buuse. Waɗooɓe siga ɗin piiji. Wata on addu nagge, wata on addu, kono wonaa ini. Ɗum kadi ko problème, hay onon ɗo waawi grevude. Hay onon, hiɗon waawi grevugol. Parce que si on grevi, saare nden annday on grevi. E ko marɗaa mbuuɗi o, sa alaa no ñaamira, a posoto. A posoto. Dans ce sens, hannde e nder grève ji ɗin, e nder grève ji ɗin, foppu no duwa faamugol mo kala no mari contribution. Kono si tawi hannde teewu manki e nder saare nden, ko ƴakkooɓe teewu maapi. Ay, lan anndi ɗoo buy no ɗoo hannde. On wayri ñaamugol teewu si naa denna boode. Haalindiranen tun goonga. Hara onon ɓee boucherie ji, accee association. Annde mon nde wona annde wootere. Ko fusi ƴiyal accata poɗɗe. Ɗo waawi fusugol poɗɗe Mamadi Doumbouya yalta fus? Rien absolument. Donc, ko mi anndintinta on, on accay non hakke. On na lanɗo, ko duwaaɗo wowlaneede goonga. Hannde, boucherie ji ɗin ɓe holli teewu alaa. Jogitoɗon ɗon no non onon kadi. Toroɗen ɗoo non kamɓe kadi boulangeɓe ɓen. Ay farine no arde ƴawgol. Ɗon anndi non ɓe boulangeɓe, ɓe moƴƴinaali bireedi. Ɓe aranay ɓe, ɓe beebina, ɓe ayona. Ko yo ŋootu ka village ji mooɗon, jooɗoɗon. Jokkon haaju mon. Hara moƴƴinaali bireedi. Ay na fii. So jaɓaali, ɓe regila on haa yona. Ñande moƴƴinoo bireedi o, ɓe ara ɓe mooɓa ɗe fof ɓe naɓa. Ɓe na kay na yon filmu. Ɗum non kay no waɗde e nder saare Konaakiri nde. Awa hannde si tawi teewu alaa, bireedi alaa, on yi'a jooni si saare Konaakiri nden faamondirtaake. Haray musiɓɓe, Mamadi Doumbouya no addi plan. Naatugol drogue e nder Lagine, e nder ɗee kamiyonje ɗoo. Jooni non ko honno ɓe woni naadirde drogue on walla ɓe yaltinira? Voilà, ɗaa non ko trafic maɓɓe non national e international nii goy. O anndi Mamadi Doumbouya no faalaa ittingol jamaa on mbuuɗi. Ɓe addi ko wiyetee kon fabrication de faux médicaments. Bien entendu, ko manipulation. O fabrication de faux médicaments, ko homɓe woni fabriquude médicament je ɗen? Ko homɓe woni adde produit ji ɗin? Produit ji ɗin ko honto woni rewde? Sa ƴetti hannde les Chinois qui sont en Guinée, qui fabriquent les médicaments qui donnent aux pharmaciens, ko hombo signi contrat ji maɓɓe ɗin? Ko Mamadi Doumbouya. Mais à l'équivalent de la pourcentage ko CNRD tawi kon, ay ɗon anndi narcotrafic maɓɓe on no marsude ari, kono ka tawi jama on détecti la Guinée devenu un tournant de vendeur de cocaïne, un carrefour de tournante. A yi'ay hélicoje no wi'a Brésil tippo la Guinée. Tawata trafic narco on no ɗuuɗi la Guinée, haa tawata jama on kapti. Ko ɗum waɗi tawa min on ko ɗum ɓe fermiri hôtel Sheraton, foppu no anndi o hôtel wonɗo Kipe. Ni ko ɗon dépôt ji maɓɓe narcotrafiquant ɗi woni. Mamadi Doumbouya en fof ko ɗon arata consomma. Plusieurs fotta e makko koy a Kipe. À partir de 23 heures, no woodi oto angal e remorque ton ka centre météo, un V8 XLT, jokkondiro otowal ɓalewal gootal ngal jokkondira e pick-up wal gootal e otowal kadi siga maggal XR blanc, hara otowal noir wal ngal non ka hakkunde, ɓe reway chaque jour centre météo yahugol Sheraton. Ko Mamadi Doumbouya woni e maggal. Buy no remarquude ngal goy ɗon. Ka yiɗa o kanje ɗon tati ɗe jokkondiri. Fumer. Ɓe fof ko ton ɓe yahata ɓe consomoya ha. Ɓe mari kay non ka ɓe yahata yarugol beere. E nder o hôtel wonɗo takko ka palais, mi anndaa si ko hôtel Rivera ɓe innata ɗon, Rivera Hôtel. On anndi hino ton ko ɓe yiyata ton salle VIP pour la présidence. Jiwoy puloy buy ko ɗo yahata ɓorto amana ɓe. Miɗo anndi koy, ko woni mi yiɗataa wolugol ɗin piiji. E nder on hôtel ɗon, hiɓe waɗi ton boîte VIP. Ka tawata ko ɗon Mamadi Doumbouya arata hiira. Yimɓe ara ɓorto amana mo porta poori ɗon fof no anndi. Nder ɗon fof no anndi. Ko ɗon ɓe arata ɓe waɗa on bumba e maɓɓe. Tous les week-ends, ko ɓuri kon. On hôtel wonɗo senngo ñaamo siɗa naatde Kaloum. On no ɓe yiyata ko hôtel Rivera. Fof no anndi. A yiyay ɗo jiwoy buy, Conakry ton. Si 18 heures yoni, koye fokkiti ville. Jiwoy buy, no e nder Conakry. Ɓe mari oto personnel je, ɓe gollata ñallal ngal hay fus, rien absolument. Si 18 heures yoni, miɗo yaade ville, miɗo yaade Kaloum, miɗo mari rendez-vous hôtel Kaloum, miɗo mari rendez-vous hôtel Rivera, be palais. Ko ɓe arta ɓe resansa ɓe. Ɓe urna ɓe haa moƴƴa, ɓe wolana ɓe ko ɗum e ɗum wattoto ɗon. Ɓe yaha ɓe jonna ɓe chambre hôtel ji VIP. Foppu no anndi e nder hôtel ji ɗin ɗon. Si wonno yaa 23 heures yoni, ministre ji ɗin iwra ka palais arda ton. Ko ɗon ɓe yiirata ɓe tappindira koyɗe, hara jiwoy no amana ɓe musique koye zukku. Ko ɗum ɓe jokki Conakry ɗon. Ko ɗum saare nden no halka ha. Yimɓe ɓen no boni. Ɗum no feƴƴude ɗon, buy no anndi. Wonɓe ton buy no anndi. Say ɗo, paparaaje buy no ɗo. Ɓe yaka ka palais ɓe woni hiiroyde. Be palais fus. Ko hôtel Rivera ɓe jotto, ɓe waɗa penaali. Buy kay no Conakry ɗon. Fenugol tun ɓe nama, hiɓe golludude e laamu. Fenaande fus. Si weeti bimbi, hiɓe arde ɓe jooɗo hôtel Rivera haa 18 heures. Ɓe connecto. Ɓe ndaari si ɓe heɓi coggu café on ko ɗon ɓe jotto ñallal ngal fof. Arɗo o ko garanjo maɓɓe. Kala arɗo ko garanjo maɓɓe. Be palais. Donc, kila men duwama faamude ɗin piiji ɗon no fokkiti e leydi men ndin depuis neeɓi. Depuis neeɓi ɗum ɗon no heewi ɗon. Donc, annduɓe ɓen koy no anndi. Ko mi woni kon haalde ɗo, j'accuse personne. Mais kamɓe wonɓe waɗde ɓe, ɓe anndi mi anndi. Hakkunde Alla, ayay jiwum. Haray mo ka commune ji ɓaawo ga. Si 18 heures yoni, o wattora o boobo jinna. Watto haa moƴƴa ƴawa e oto mum hino no yaade ville. On ɗum on ma naɓude ton. Mi anndi ɗo rendez-vous ji mon ɗin. Ko ɗon woni fii fow. Donc ɗin piiji ɗon kadi jama on anndu ɗi hewti ka étoile. Ɗum kay ara yaltugol. Mi yaltinira ɓay copinɓe makko fulɓe ɓen kanko Mamadi Doumbouya. O annda ɗum wala jogi. J'ai tous les dossiers avec moi ici. Ñande fuɗɗi balansude ɗum. Ka mois de décembre ko ɗum waɗirte fin d'année o. Balancé ɗo tawa kanko tigi o wuuɗa ka nder palais to. Ye. Non, comment le petit là a compris ça? Ko, on anndaa e fus. Rien tout. Ukkay faya e mon vrai, vrai. No waɗi tan jiwɓe bandiiɓe taw ko diplomatie. Ɓen kay na weltanii ɓe vrai. Buy yiyay ɓe yiya ko tantiije, ko ɗum min accu an alaa e mineur. Min ko ɗee ɗe 20, 30 ans, 35 ans, ko ɓen yahata yaltinana men piiji ɗin e nder Kaloum. Hara no laaɓi pos, hara e hulɓinɗaaɓe ɓe hulata. Min ko ɓen min mardi affaire. Haa ɓe pocco pacca jiwoya aro e centimètre ɗo wutta sisa. Ngaccu an alaa e ɓe. Kakaraaje ɗen, ko ɗen gaynata haaju. Ɓen si naati e nder Kaloum, Kaloum dimbay taw. Ii, ko ɓen jogiti saare nden. Hino ton fula musidɓe buy ɓe nangi saare nden Conakry. Lanɗo arɗo o ko kamɓe. Hay lamɓe ɓen suusataa ɓe. Na non fii mbatula laamu ngu. Ɓen no ton, ɓen kay miɗo bigopi ɓe. Parce que ɓen ñande faalaa waylitude kikiiɗe lanɗo ɓe waylitay. Hiɓe ton, ɓe heewi ton tef. Vrai ɓe kadi. Ɓe wonaa e birdi birdi. Donc, musidɗaaji an woni lan ndaarude o saa'i ɗo, ɗon anndi piiji buy no woodi ko wowlee. Hey, no woodi ko wowlee Conakry. Conakry no sarsori. Hino waɗi piiji buy haa heewi tef, haa heewi. Conakry no waɗori ko fotata wa bitiki. Donc, dans ce sens, hara eɗen arde yewtugol non fii o détournement plus de 264 millions de nos francs. O titre mo mi ɓangini ɗo, titre détournement mbuuɗi. On anndi Lagine tawo, mo yiɗa o no détourni. Lagine kala mo yiɗa no détourni mbuuɗi. Hino détourni des millions et des millions. Donc, haray non o détournement mbuuɗi. Ko ɗi leydi Lagine ndin, jamaa no duwa faamugol ɗum. Hawnaaki. Hawnaaki détournement mbuuɗi on ŋalɗina. E woyo o affaire Tamba Zakaria mini mono e Ummu Awa Ba, c'est que c'est croire de ce mariage. Ah, Martin ne men ɗum. Ɓe faala ton yawgol lando ɗo kaari e kaari, kaari e kaari, kaari e kaari. O mariage ko mariage fenaande ni. Fus mariage fenaande. Men jaɓa ɗum no jale, men jaɓa. Et puis ta yimɓe ɓe noddu ɗum mariage. Ta yimɓe ɓe noddu ɗum mariage. Ɗum na mariage ni. Kala nodduɗo ɗum mariage, ko fenaande. Fus, ɗum na mariage ni. Ko no waɗi si yimɓe ɓen no yiya ɗum mariage? Mais c'est pas un mariage ça. Na mariage ni de. Ta jama on jaɓu hay gooto wiya ɓe ɗum ko mariage, hein. N'acceptez pas cela. N'acceptez pas, personne vous dit c'est un mariage. C'est un mariage. Ta gooto jaɓu. Ok. Hara ɗon anndi ka TPI de Kaloum. Hara non ɗon anndi ɓe wi o détournement mbuuɗi plus que 264 millions. 3 ans de prison risque contre Sekou Mariama Traoré au TPI de Kaloum. Awa dama. Hannde mi haalanii buy. Hay Mandiang Sidibé o, himo riski waɗugol 3 ans de prison. Règlement de compte. No arde non taw hawju. Ousmane Gaawal, Mandiang Sidibé, o wiyeteeɗo, honno wiyetee, Sule Caangel, Alpha Boubacar, ɓeɗo si ɓe yalta leydi ndin, Mamadi Doumbouya sokkay ɓe. Mi haalana on ɗo non pour quelle raison ɓe inni ɓe sokkiray Ousmane Gaawal. Ça, c'est une réunion qui était passée hier. Ɗon wattani ila, hay ko ɓe yata kon compte rendu de gouvernement on, Ousmane Gaawal ɓe sanzay mo ɗon ɗe balɗe. No arde. E no contrat on, ko ɓe waawi wi'ugol ɓe détruisay ɓee ɗon. Ɓe naɓa ɓe, ɓe soka. Mi anndintinna on ɗo, min mi monanaaki Ousmane Gaawal ko beebinta mo kon no arde jooni. Mi haalanno on balɗe no feƴƴi, Ousmane Gaawal wi'uno on, Ousmane Gaawal wi'uno on, o darnay ko wi'etee kon logement social, 15 000 logement social. On anndi haa ni ɗum inigiraaka ka. Ousmane Gaawal kadi yaltuno wi'i on, ɓe okkitiray terenji. Haa kanko Makanera Kake o contredisi ɗum. Ɗum ɗon feƴƴi. Ɗon anndi Mamadi Doumbouya holluno wo fii o lekkol darneteeɗo Dixinn ka domicile privé président Cellou Dalein. Ɓe wi'ino on ɗuma ɗon on no wiyetee ɗin mbuuɗi ɗon ka caisse ɗuma iwata. Ka caisse habitat. Ɗon anndi ko ɗon Ousmane Gaawal laami. Jooni non, E no condition ko Ousmane Gawal wi'unoo kon. Fii yo ɓe nomo ministre d'habitat, en même temps porte-parole de gouvernement. Ay o laamike ɗon tawo, ko ɓeyngu makko itti France o artiri, on ñande wo e yontere ɓe wi'i o voyageay France, la Guinée fii yaltingol mbuuɗi. Bien entendu. Fewndo ɗoo nii, wanaa mi ŋaali, Mamadi Doumbouya wi'i ko ɓe renforce sécurité on au sein de l'aéroport et frontière. On faamii ne? Parce que no woodi sabu ko ɗum ɗon waɗiri. Jooni non, ɓee ɗoo tato ɓe mi sitanta on, Souley Thianguel, Mandia Sidibé, kanko Ousmane Gawal, ɓe wondirno, ɓe waaway déstabilisude l'UFDG. Ko ɗum waɗi haa ɓe ɓanniti Alpha Boubacar, ñande goo ɓe yaltino ɗoo photo Alpha Boubacar, tawi mo dari ka ɓaawo palais Mohamed V, ɓe tiiri mo ɗon photo, photo on yalti. Stratégie maɓɓe on, ɓe waawaali hunnude ndin ahadi ɗon. Sabuna, ɓe wi'ino taw premier mission maɓɓe on, ko yo Mamadi Doumbouya rew reweteeɗe ɗen fow, liɓa suudu Cellou Dalein ndun, ɗum ɗon waɗi. Foppu yi'i. Ça a pris que 2 semaines. Ɓe ari ɓe jatti, ɓe liɓi. Ɓe wi'ino si ɓe liɓi ɗon, haray ɓe déstabilisi l'UFDG. Ɗum ɗon marsaali. Kanko Ousmane Gawal e Souley Thianguel, ils sont fait une visite privée avant que Souley Thianguel iwgol ton arta ɗoo Sénégal. Ɓe yawno, ɓe wi'i yo Mamadi Doumbouya liɓu suudu Cellou Dalein ndun à Labé. Si on wattanno yila e o discours Mamadi Doumbouya, o wowluno haa Bambeto, haa o wi'i, taw on liɓu cuuɗi ɗin de à l'intérieur. Si tawi hay fus alaa ko waɗon ton. Ne cassez pas seulement pour casser, mais cassez pour renouveler une autre chose. Ne cassez pas sans projet. Jente non moƴƴa ko mi alanta on kon ɗoo. Kanko Ousmane Gawal tawo, ay o décidi yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe. Tout dernièrement, on nani ton ko o waddi ay e collègue ɓe makko, ko wari o woli ko média. Ɓe lannditi mo, a Ousmane Gawal, ko fii honɗum waɗɗa haa suudu Cellou Dalein ndun liɓa? Bien entendu, tuusi mo. Et à plusieurs qui l'ont appelé, qui l'ont demandé. Ousmane Gawal, fii honɗum wonanɗa sabu haa suudu Cellou Dalein ndun liɓa? Et il veut pas qu'on parle de ça. Eno mo anndi ma, Ousmane Gawal no anndi Mamadi Doumbouya yaltinoyay document. Parce que ñande o no puuseede, ñande o no puuseede. Et ça va sortir, hein. Ko woni non si yaltoy mene, ko bon cause o men soutenata. Ay Ousmane Gawal mukk, mi haalane no. Hay gooto defandata ma ka social media ɗo. Menen le télé ɓura men, radio ɓura men. Anndutu ɗo, ko fokkiti ɗon ko ça sera grave. Jooni non, Ousmane Gawal, il veut se retirer en faisant son petit malin. Ah, c'est trop tard, mon gars. Tu as échoué. C'est trop tard. Jooni ka woni ministre d'habitat. Wo o yiɗaa critiqueede, o yiɗaa wolaneede goonga. O kanko anndaa. Déjà o wi'i taw o kanko, ça ne concerne pas ko ɓe liɓi kon suudu Cellou Dalein ɗum. Vous voyez, il joue la tic-tac de Kassory Fofana, tan d'Alpha Condé. Aya cuuɗi no liɓe, Kassory Fofana wi'a anndaa. Jooni non, Ousmane Gawal veut se retirer parce qu'il a volé beaucoup d'argent. Awa e nder on cité ɗon no min mi wallitoto Mamadi Doumbouya dénoncugol ay biyenji ɗi jogiɗaa ɗi. A anndaa hay fuy, kono non anndataa jikku an ngu. Min mi ma Ousmane Gawal tu seras à genoux a hoolaaki. Mayen. Billahi. Wallahi. Tallahi. Ñande ɓe yima pan. Anndu ko min attoto haalugol biyenji maa ko woni. État siiji. Hay ka, hay goɗɗo luɓu ma naatuɗaa e suudu, men winndoya men inna ko an jeyi. Rectification waɗay. Ko suma non anndataa ko men feeti ko. Anndutu ɗo porte de sortie alaa. An on a naati haa yollike ɗo ko moƴƴan ma, ko huunde wootere marɗaa sadaka. Ko si a dogii a yaltii leydi ndi, si a heɓii no yaltira, yaara France joɗɗaa ɗaɓɓa studio on, wonaa ɗon. Ɗum kay naa a yaw jokkere enɗan de, haray anndu a wawa Muttaaru Jallo. Haray dama hino ɗo non ko ɓe arata nanngirgol ɓee ɗoo kon. Den, on anndi laamu Mamadi Doumbouya alaa projet fus, ɓe alaa projet laawol, ɓe alaa projet bitimugol. Mi nanii hannde ɓe halɓa woɓɓe bitimude. Jama, accee mi jala ɗoo seeɗa. Golle bonɗe ko awdi joom mum. Ɓe gasi laawol ngol Kindiya Konakiri haa Mamou. Awa fewndo ɗo ndiyan no wantinoo Konakiri. Jama, hakke, hakke. Addi, Lagine, Lagine yimɓe ɓe ɗo ko booti miiru. Yaa ko yari konjak. Fewndo ɗo ni musiɓɓe Lagine. O anndi fewndo ndiyan no saaƴude. Awa Mamadi Doumbouya no yawno luwoy beeniije. Yo ɓe addu njaare ɓe hibba e laawol ngol. Ndiyan non saaƴi e ɗun jama, njaareendi ɓowrundi. Min wa ɗun no yooli e pelle ɗen no waɗi tereeji, tereeji. Oto yaata, aya otowal no patina sikkal ngal waylitoto jooni. C'est tellement grave, hein. Miijitee non tuma yiɗuɗaa goudron, ara ko njaare hibbuɗaa. Anndi ta Lagine ko golle bonɗe. Ko njaare ɓe addi ɓe hibbi ɓe fayi ɗon goudron on, ndiyan saaƴay tun yoolo. Ɗun ɗon no memminanii ɓe ni fewndo ndiyan no saaƴira wa dille. Ndiyan ɗan no saaƴira wa dille waca wacaare nden. Anndataa hono waɗi iwrude. Tellement grave. Bien, on anndi no kirɗi quoi, parce que ko ɗun woni mission échec. No yurmi, ha. Dans ce sens, yo on anndu fewndo ɗo ni Ousmane Gawal mo e nder nden annde ɗon. Jooni non ɗo Mamadi Doumbouya enen ko 15 mois okkuɗen mo. Nde 15 mois makko on no timmitoya, haray la noddo départ manifestation ji ɗin. O faami ne, wallahi ko nambara no, ça fait rire, billahi wallahi tallahi. Tuma yiɗa goɗɗo no luwoy camion je ɗo addi no hibbi njaare e leydi. Yiya Allah no saaƴina ndiyan, yoola ndin njaareendi fof. A taway no yurmi, ha? No yurmi no kirɗi. Donc, no yurmi, ha? Billahi wallahi. Ousmane Gawal non kanko, engagement makko on, c'est comment déstabiliser l'UFDG. Allah waɗi tawi siga men no wooda. Information ji ɗin feƴƴi. So ino min depuis law, ka CNRD ƴetti laamu ngun, comme ɓe yi licence mo men jogitanii ɓe on, ils voulaient me récupérer, me mettre en ligne. Imi, ah, tawi ɓe ɗo ko jokki kon ko fenaande marsata, j'ai incliné. Min ɓe non, ça ne marche pas. Dans ce sens, Ousmane Gawal tawo, o wolanno ɓe o kanko mo wawi récupérugol fulɓe ɓen fof la commune de Ratoma. O wi pour déstabiliser gol Cellou Dalein ko ɓe liɓu suudu makko ndun. Ceerno Mamadou Ba o mo Dingirawi. Himo yeeso e ɓaawo, kanko e Ousmane Gawal e Souley Thiangue ko yimɓe naafigiiɓe. Ɓee ɗoo collabori, ɓe yewti ɗum Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya o inni, j'ai pris note. Ɓey ɓe liɓay, ɓe yaha ɓe liɓi suudu ndun. Jooni non lekkol on daraaki. Ndaaree moƴƴa. Ko honde tuma on anndi avant, hay Ousmane Gawal yahay ko palais, tiroddo e Mamadi Doumbouya fotooji, waɗa fallayre, waɗa magarawi. Ko honde wayi ɗon yiwde ɗum? Nini ni alaa mo Mamadi Doumbouya ɓuri monanaade. Fewndo ɗoo ni e nder Lagine ɓuri yimɓe ɗiɗo. Bala Samoura, Ousmane Gawal, e gooto no ton mo tawata no mi haaltaa ɗoo innde mum. Mo anndi non, miɗo anndi. Ɓee ɗoo nini, alaa ko, alaa Mamadi Doumbouya ko monani ɓee ɗoo ɓuri ɓee ɗoo ɗiɗo. Jooni non, e no problème Ousmane Gawal on woni heɓude fewndo ɗoo ni au sein de CNRD. No woodi yimɓe wonɓe yawde wi'a Mamadi Doumbouya ɗa anndi Ousmane Gawal e Cellou Dalein no wontiri. Mamadi Doumbouya mo waawi fimude cigarette tati e miniti 5. Hakku, tellement que ça tremble dans sa tête. Billahi wallahi talla. Fewndo ɗoo ni, no woodi fulɓe faalaaɓe Ousmane Gawal dégagé. Ɓen no yaade inna ñande o Mamadi Doumbouya. Ayi ko Ousmane Gawal puusuma, comment ils sont mélangés. Parce que so yi, je vais vous dire quelque chose ici ce soir. So Ousmane Gawal mooɓi o gouvernement e conseil personnel on à présidence e chargé de, c'est-à-dire le protocole à la présidence, o mooɓi ɓee ɗoo wari Kalaji Salluwa, y a la cause. Kono e mbiɗa memminde ɗum. Y a la cause. So Ousmane Gawal ƴetti ɓen ɗon, inni yo ɓe ar ɓe hiwro Alhaji Salluwa, c'est de faire semblant que tout va bien avec la communauté peul. Parce que menen ɓe wi CNRD o, Ousmane Gawal ɓe kadi pullo e gooto wonanaama. Et ça, ça doit être maintenu. Ça doit être maintenu dans nos procédures, dans nos convictions. Ousmane Gawal, ça reste à la pointe de dernier penalty. Et puis, il a essuyé son tir, hein. Jooni ɗum no aanini mo, ha? Vrai, vrai. Parce que jamaa on fow anndini CNRD on, a Ousmane Gawal hannde kadi o wontidaa e pullo hay gooto. Ko ɗum ñande julde, Ousmane Gawal a pris une délégation, soi-disant wo ko chef d'État on neli mo, yo ar o hiwro e Alaji Salluwa. Fenaande fus alaa ka hikki, hay nokku. Article alaa ka yalti, hay ka RTG ɓe yaltinaama. Jooni non, il veut faire tout, parce que mi haalana on ɗo, Ousmane Gawal no waɗde campagne fii joɗɗingol Mamadi Doumbouya e coordination Fouta Djallon o. Ɗum non, ça ne sert à rien. Fii ko Alla watta ko mélange ɓurɗo on ɗo kadi memmini. Fii ka Esther ɗo e Ummo Awa ɗo e Tamba Jakaria. Vous voyez? Donc Ousmane Gawal ɗo, ɓe ndaarude no ɓe ittira mo. Si ɓe ittii mo ɗon, ɓe nanngiroya mo pour les bonnes causes. Déjà, l'école mo yo darna on ka Cellou Dalein darnaaka. Bien sûr, les 15 000 logements ko Ousmane Gawal woni fii mun ko waɗaali. On anndi dans 15 mois, Mamadi Doumbouya si tawoyi woni tandiya, ko Ousmane Gawal woni innde, ko kanko woni sabu suudu Cellou Dalein ndun liɓaa. Maintenant, je vais essayer de rembourser Cellou Dalein. Ko ɗum o wowloyta de, winde maron hen, la vidéo d'aujourd'hui. Ko ɗon o aroyta o haala, o wi'a bon, on essaie de rembourser la maison de Cellou Dalein. Ɗum kadi ko ministre de, ko Mori Condé en personne qui va faire sortir cet décret. Mori Condé ko raɓɓulu kun, ko kanko yewtoyta ɗum, parce que mi haalana on ni actuellement. Mi haala ɗo hannde ko mi duwanoo ka haalude. Ils ont appelé Cellou Dalein avant-hier plus que cinq fois. Le vieux n'a pas répondu. Il y a un ministre que je ne vais pas prononcer son nom ici. O noddi Cellou Dalein, Cellou Dalein wi o wari mi yaani appel ma. Ni, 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 ni. Ils sont tellement peur, hein. Ils sont tellement peur. Chaque jour, ɓe nodda Cellou Dalein ɓuri 20 fois. Pour dire, voilà, monsieur le président, c'est comment, c'est comment, c'est comment. Maintenant, il répond pas les appels. Mais ali président Cellou Dalein, si ɓe noddi mo, wata o ƴettu. Wata o ƴettu ɓe no jale, wata o ƴettu ɓe no fese. Bien entendu, faut pas prendre ces bandits délinquants. Ta o jaɓ. Waɗi ministre ɓe, puis ɓe anndi ko mon ko ngalde ɗo ko réel. Ko ɓe nanngiroyta non Ousmane Gawal, ko sabu ɗii ɗumaaji ɗo, parce que kanko o wi'uno o waaway déstabilisugol Cellou Dalein. So heɓike premier discours makko on, ñande investiture makko on, tellement que ko Ousmane Gawal hawjuno, hay ɓe o nomidaa ɓen ko kanko atti waɗugol investiture makko on, tellement que ari mo hawji. Ɗe ñande ko o wi'i, o hannde kadi na o politique, na o opposant, ko gollanoowo pouvoir. Foppu nan non nde ñande kanko Ousmane Gawal ko yewti kon, e nder nde yewtere makko ɗon buy kadi faamuno, heɓi hakkille e muɗum. Hara musiddaaji, ɓawto ka ɓe nanngoyta Ousmane Gawal fii ɗi régime ji ɗo, hino arde. Parce que nane Mamadi Doumbouya wi'i moƴƴa. Jente de, hanki mi ndaari ɗo article makko ka o wi'i, Kiev on no ɗo fii wonɓe ɓen détournude. Nane moƴƴa de, wo personne ne va se échapper. Nane moƴƴa yewtere Mamadi Doumbouya nde, parce que nini ni mo énervé. Wallahi, himo regretti pourquoi il a cassé la maison de Cellou Dalein. Pourquoi? Pourquoi il a cassé la maison de Cellou Dalein? Ça lui fait regret aujourd'hui. Kanko Mamadi Doumbouya mo ninsiti ɗum. Jonno e nder plan on, alaa ko ɓuri ɓe mettude ko tawi kon Cellou Dalein, Sidiya. Même temps Hajji Halimatu Dalein no yidde ɗo e gouvernement Sénégal on, ko tawata no yaltude ka médiaji, ministre ɓe. Ɗum alaa walanaade ɓe goy. Nini ni, la femme battante Hajji Halimatu Dalein. Hey! Kono sikki laamu ko Lagine tun woodi. Allahu Rabbi. Jooɗe heno ɗon musiɓɓe. Ɓe wi'i, ko saati kon no laati. Ko saati kon hino laati. Lagine baarike à jamais. E lan anndi non le 14 ɗo, on wonay surpris. Parce que on yi'ay ka investiture Macron, on yi'ay ton président Cellou Dalein. Acca de ɓay. Mi yiɗaa ɗo wolagol ɗum. Haray ko yo ndaaru teleeji ɗin ka investiture le 14 Macron on. On yi'ay président Cellou Dalein haray ɓe invita ton, ɓe teddina. Haray hino respecti kadi. Haray aduna Allah fof no suti. Ka investiture Macron haray ɓe nder ton. Hara no bigo pa kadi. Ko ɗon ɓe nata bloc libéral on. Ko gasa président Cellou Dalein ƴettay ton a yewtere. A ko ɗon non yewton ko weli kon. E no arde. Posez-vous, temporisez vos tensions. On annday ka fokkita ton no woɗɗi. Haray musiddaaji wondi e ndaarde président ɓe africain buy fottoyay ɗon nden ñande. Ko nden ñande non décidete Mali e Lagine ko honɗum watte. Ko nden ñande on discours d'investiture ɗon, Macron yewtoyay fii francophonie ji ɗin Afrique ɗo. Ko nden ñande non buy ƴakkata kollum. Ko nden ñande kadi buy waɗata ni. Mi haalana ɗo non ɓe faalaaɓe yaltude Lagine yahe tawoya on investiture ɗon, on memataa ton de, parce que ko aéroport ɓe yiltata on. Haray ko ɗum woni ko fokkiti. Haray musiddeeji ko wakkilagol. Piiji fokkutuɗi ɗin Lagine, ñande woo e saayiji ɗin sina lendiije ɗen, mi aray mi jonna on infoji ɗin. Haray jamaa on, les influenceurs doivent aussi s'engager sur la lutte. Ne vous découragez pas, soyez toujours fort, soyez digne, soyez honnête. E piiji ɗin kadi aroyay ko tawata hara nokkeeli buy on waawata wonugol no labira. Donc, haray ɗon anndi, inchallahu, tawi ɗo ko France lamminta Afrique, haray jooɗe heɗo ɗon. Ko fokkiti kon. Mi toro, ko nden ñande no gasa Mamadi Doumbouya innata Lagine wona sous-préfecture de la France. Haray non ko sati ko no laati musiddaaji. Haray mi accitan wono ɗo, lan anndi e repirande tanji ɗin seeɗa seeɗa. De temps en temps, on va essayer encore d'avancer de plus. Comme habitude, 2 heures de temps de live. Et voilà, déjà là, je sais que j'ai pris beaucoup de temps. Il y a plusieurs aussi qui me regardent depuis le début. Je vous big up, je vous fais chapeau. Donc, yejjutu kadi sendutugol vidéo ji ɗin, ay page ji men ɗin no e restriction. E état on no jokki page ji meɗen ɗin. Itta en heɓu beaucoup de trucs, mais bon, voilà, ça bouge. Et puis, après quelques mois aussi, ça va changer. Je suis très fier de vous. Nous sommes ensemble, toujours. On va venir dénoncer, vous montrer de bonnes nouvelles. De bonnes nouvelles de notre capitale, de bonnes nouvelles pour toujours. Wonɓe lan ɓe noddugol alaa lan heɓude kadi, haray lan yaafini e mooɗon. Ay ɗon anndi ko saati kon hino laati e saayiji ɗin fow. Haray mo kala ko yo wakkilo ko woniri, wona fort, wona digne. Donc c'est ça. Ensemble, continuons toujours de vivre ensemble. Ta en jaɓu hay huunde ara ɗo waɗa birdi birdiire e hoore fenaande. Hein? STN, ɓe faala waddindirgol pullo forestier. Ɗum hay nokku alaa ka winndi. Ko penaale, yiɗuɓe en ɓen no yiɗi en, ɓe yiɗaa ɓen yiɗaa en. Donc, ko manipulation politique, yo fop soit, yo faamu ko fokkiti kon. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.